Merhaba arkadaşlar, ben Necdet Delioğlu. Özellikle YouTube'da yaptığım uzun canlı yayınlarda termal macunla ilgili çok soru geliyor. Necdet abi, işlemcimin, laptopumun, ekran kartımın termal macunu yeniledim. Piyasanın en iyisini aldım. Öncesinde 75-80 santigrat ısılardaydı. Termal macunu sürdükten sonra 100 santigratı bulup kapanıyor. Her ne kadar kaliteli bir termal macun kullansanız da uygulamayı yanlış yaptığınız zaman kullandığınız termal macunun o kadar da önemi yok arkadaşlar. Yapılan en büyük hatalardan birisi, çok fazla termal macun uyguladığınız zaman ısı transferi zor olacaktır. Bu durumda işlemciniz ısınacaktır. En bariz hatalardan birisi de termal macunu uyguladıktan sonra sıvı soğutma bloğu, stok fan, kule tipi soğutucu. Soğutucuyu termal macunun üzerine bıraktığınız zaman kesinlikle sağa sola kıpırdatmıyorsunuz. Kütle ağır olduğu için buradaki termal macunu sağa sola kaydıracaktır. Soğutucu blokla işlemci blok birbirine temas edecektir ve kesinlikle ısı transferi olmayacaktır. İşlemci ile buradaki blok arasında bir temas olduğu zaman maalesef ısı transferi olmuyor. Bu durumda bilgisayarınız yüksek ısılara gelerek kapanıyor veya reset atıyor. Özellikle forumlarda bu termal macun sürümüyle ilgili çok sayıda tartışmalara ben denk geldim. Bugüne kadar özellikle geniş işlemcilerde sürme yöntemi kullanıyordum. Yani termal macunu baş tarafa ve orta tarafa sıkarak bir kartla sürerek yayıyordum. Özellikle küçük işlemcilerde, laptop işlemcilerinde, ekran kartı çipleri üzerinde sürme işini tavsiye etmiyorum. Şimdi bir test yapalım arkadaşlar. İşlemcinizin üzerine termal macunu uygulayıp bloğumuzu işlemci üzerine koyduktan sonra zaten kendi ağırlığıyla buradaki termal macunu yayacaktır. Tam da tavsiye edilen bu. Bu şekilde orta kısma termal macunu sıkıp işlemci bloğunu koyduğunuz zaman gerçekleşen olay bu arkadaşlar. Bu şekilde bir uygulama yaptığınız zaman yüksek performansla soğutma sağlayacaktır. Şimdi bir de kart yöntemini kullanacağım. Genelde ben dediğim gibi bu şekilde işlemci üzerine kart kullanarak her tarafına termal macun sürerek uygulamayı o şekilde yapıyordum. Bir de böyle deneyelim. Benim uyguladığım yöntem biraz daha sağlıklı gibi gözüküyor. Çünkü işlemcinin hemen hemen her köşesi termal macunla buluşmuş oluyor arkadaşlar. Ama biraz önceki de fena değildi. Aynı işlemi bir de ekran kartı çipi üzerinde deneyelim. Ekran kartı çipi üzerine bu kadar bir termal macun uygulamanız yeterli olacaktır. Küçük ölçekli çiplerde orta kısma termal macun uyguladığımız zaman en ideal yöntem bu oluyor arkadaşlar. Yani burada herhangi bir sürmenize gerek yok. Sürme yaptığımız zaman üzerindeki blok ağır olduğu için hareket ettirdiğimiz zaman termal macun sağa sola kaçacaktır ve çipimizle blok üzerinde bir temas olacaktır. Özellikle laptop çipleri çok küçük olduğu için orta kısmına 2 mercimek büyüklüğü bir termal macun uygulamanız yeterli olacaktır. Fazla abartmanıza gerek yok arkadaşlar. Burada maksat arada bir tampon bölge olması. Zaten kendi soğutucu ağırlığıyla buradaki termal macun çipin bütün bölgelerine ulaşacaktır. Yani ideal olan budur. Bloğu koyduktan sonra yani vida yerlerini denk getireceğim diye sağa sola kaçırttığınız zaman blok gelip çip üzerine oturacaktır ve yaptığınız termal macun hiçbir işe yaramayacaktır arkadaşlar. İdeal olan budur. Kesinlikle çip üzerinde kaldı termal macun ve sağa sola taşma yapmadı. Bu şekilde bir uygulama yaptığınız zaman yüksek performanslı bir soğutma elde edebilirsiniz. Bir çip de burada var. Onun üzerine de bir uygulama yapalım. Videomuza son verelim. Hacim geniş olduğu için bir miktar termal macunu yayabilirsiniz. Hemen hemen çipin her tarafına termal macunumuz ulaşmış oldu arkadaşlar. Fazla sürmenize gerek yok. Orta kısmına koyduğunuz zaman kesinlikle buradaki blok işlemciye temas etmiyor. Arada termal macun olduğu zaten cam üzerine gözüküyor arkadaşlar. Başka bir yöntem deneyelim. Termal macunumuzu çarpı olarak sıkalım. Genelde böyle yapıyor bazı arkadaşlar. Testimizi bu şekilde yapalım. Burada da düzgün bir şekilde yayılma sağlanmış oluyor arkadaşlar. Bu durumda ideal olan çarpı şeklinde ve orta kısmına bir miktar termal macun sıktığımız zaman kaliteli bir termal macun uygulaması yapmış oluyorsunuz arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Buna benzer videolar gelmeye devam edecektir. Buna benzer videolar izlemek istiyorsanız kanalımızı takip edebilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Sağlıklı ve bol kazançlı günlerde görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.